byose mukora nabasavye bana mwige muyahejeje hama muze muronka akazi keza wese kuguma udunda banzo fasha reka shareka ndagufasha ahubwo shiranya wejojo ureze mumonje kwa kazi na manda bikubwiye doda ntina kutumka wewe pima aho uvuye shakwata kwa nishavu nyeka nibakwata sene tantine arachakaze nkake kuvuga unyarutsa vuga bukebuke ngomada kwatuku tantine arachakaze nkake ko je muri kantaraja mu Uganda yarakaze bukebuke nivyo mamagani wewe utonyica wa mukobwa we neri ngurusha umunsi ngazoburinja nkaburinja nyene ngasanga nyene nje nazibuze mama yangu nuzobona rero impamvu imbwa mu gusoba iduza akaguru hejuru uwo munsi nzoca ndagufata ndakubibize ndakubizure akanwa ndagafyete ndakwesitare ndakududure nyene ubwo rududu ndarufyete fyete ndagukubita umutwe hamwe uzoza uteka utetse gato washitse ngaha gute waje mu bikinga usigara umuyaya nga ariko burya nawe uratwenza sigaye ndi umuyaya umva ikituma ndi ngaha ntacuze kigiki usigaye ukora ubuyaya nga usigaye uvomera igazo nga je ndi kwa sheri wanje umva ntuzi ko sheri wawe urasuye kumbwira ryaja nuko ndarikubwiye kubera uyizi ndakwibukije unyibukije ndakwibukije ko ndi ku mugabo wanje ahubwo we ngaho je kubwira ariko ngaho ntumaramara no kwimana aho uzoba imyaka yose ngaha gushika ryari sindi serugo ngaho nk'ivyo uri kuragomata n'ibiki urimo uranyiyumvira kindi serugo ngaho hani isoni ugira ngo serugo kurya mukecuru agutwariye ariko aho nuko ahora sindagutabira kofe kumba ariko man aha nyene urya mukecuru akwibagize mama umwibagire gose atanu ubwoba wumva umbuga sigaye umburindero wa kirofa ngo mama reka ahubwo renda kubwire burya urazi byabaye kurafise muvyo mbwira wa kikoki reka noneho nta numwanya afise wo kuvuga ni wirabire ibyo navyo nibiki soma ivyo mama yasize yandi ibi navyo nibiki ni wirabire sinzi umuntu ibintu by'uburofa ngo ni iby'uburofa sinzi umuntu agiye buhira kumubwira ko warongowe ngo naje natwaye umugabo w'abandi ni wisomera urabe ibi mama yabimenye gute kuvuga unkankamira yabimenye gute naje ntavyo Ninde yabimubwiye none je ndabizi naje ko nasanze yanditse urwo rupapuro sinzi wabimubwiye muhira yabimenye gute none ko unkankamira je ndabizi naje nabibonye nkuko ego kwe kubwo nje nakubwiye ugende kurongora kashaka ahubwo nje nabonye uzi kumesa nzozana guha impuzu zanje n'izindanu zuzimesuri yewe peti yangu nakakoze henshi wakakoze warajaganye wambuga aho umunsi danazo kugwako wapi dani yabigize bireresha ugo rududu ndiho nari kuyabona ugo rududu zo rududu urugwadudu tore izo mpuzu ziri hasi ako gasume gashireko ngaho uza wambika ibubutura waciye amaguru wafise impuzu tora niyo mpuzu yakorosi hasi umadike ngaho iyo rofa ivyo wajaganyije pati urazi cyo wewe Dani neza uramuzi neza Dani uramuzi neza nyene uramuzi ahubwo naratomboye man pati hajya Dana zokuma iya birefusha bigira birebire na uzi neza wewe ahubwo nta wenzi anika gahizo muzu wa rofa iyo mbwa wamburuwe anika izo muzu y'ubwanwa agasuguru kaso imena niza zigira ubu bwanwa nk'ubwo eba anika imuzu anika imuzu oho no kugwa kugoro wigore urabizi
nukuri kwimana akakana ngo nako gasige kankanga umwana kuba wameze ubwanwa utaragira n'ibisobanuro yuko genda umwana none wowe ungira iki wewe aho kandi ucibona ko kuze kubwo bwanwa bwawe mama yangu ntaco nyemeza yuko atari bumadika no mama yangu shani kimozo ndazanika wewe wombutse wewe wachaba yo none barakumaze nono chama mare sa aho barakuyisheshe uza wigira ni sawa da ni sawa ego igira ngara none ko je ukobita induru dani kakubaye famba tangwe ivyo byo gutungana famba ko toto kamba kaguka ku ntebe kwanza va ku ntebe iganyo famba imyaka ubaye ngaha ni myinshi gusumba cyamamare yesi mbwa jija yeto nga urimbwa cyama wone uzikinzanye ngaha eski ivyo wakoze urabizi byari byo ivyo wakoze urabizi sinako nakabwira nzena umva dani nje nakabwira akagapeti we warajaganye wivyo ahantu hinje ubwa mbere umanza kuhasoma ibi yarabikubwiye ivyo yagize yarabikubwiye yarabibwiye jesha kubwire wewe umuntu yagutumye kumutwara Jojo iwabo wa Ivete nuwo guhaye ubwo burenganzira we peti we urica umuntu we wakoze wagiye gukora wagiye gukora wagiye gukora Dekura. Chef harwe kabiri wandekura. Dekura wa mshenzi. Danireka kubwana humura eka Dani nibiki jari bere machungu yiwande n'imvurugo ndakubaza ikintu kimwe nibiki umuvyeyi wanje wamushize umuvyeyi je umuvyeyi wawe cyangwa sisubira kuva umuntu kuvuza hagati yanyu umuvyeyi waje namugize iki reka kunkora je turasangiye so none se bari nibiki nawe kujaganya muvyeyi wanje ko wagiye kumutura bikamuhirura mwirukana ubu ngiye muhira nkamubura waje muhira ngo kumukubita ngo uramwirukana wakoze iki washatse gushika kuki kasuyu famba tekana sheva ndamaze kukubwira kenshi uve ngaho uje kumutura bikamama wanje wamushize ngo nimba wowe ukeneye kumenya ubuzima bwiwe kwanza ubuzima bwiwe kuba ukunda kubaho ubuzima bworoshe udashaka kurondeza ingufu ziwawe ukiri muto ugashima kuba umumariyo w'abantu buzatuma umuryango wawe uguhera ko wonyine ubwawe ivyo ufite na ntufite na mama wanje nanje nakubwiye kiya n'igiti kidakogwa ivyo ni ivyawe niwe vyose uri kwegera nimba ukeneye kumenya aho yakubwiye genda ubaze Jojo n'ivyo mama yagiye ibara ushobora ngaho nimba ukeneye kumenya hadapfuye umuntu no munsi hadapfuye abantu ndagusubiriyemo ngo nimba ukeneye kumenya ahantu mama wawe yagiye ugende umubaze Jojo icyo udafite na ntugafite na mama wawe Jojo niwe yagiye kujagana hamwe no kwenda nanje hamwe ukeneye kumenya aho yagiye genda ubaze Jojo niwazi yagiye Jojo yagiye kujagana Jojo nta kirundi wumva kandi akabitumye nakagahungu guma wari kukandekera wari kukandekera nzenga gakuru cyangwa urabona ibintu wagize nda ko na kintu wanyo famba famba unamase wanyumbire Sinda kusika mama yangu. Sinda kusika. Abantu mukujyana mu ijoro bararabuka mujyana. Ninga kwe kiyoro. Joshaka kuniga jewe na kubati jewe. Nje baraniga jewe. Unyareke kiwe. Petsingo. Ingo ndakwereke cyenda kwatakanye ndagunonoso ndagushira hamwe. Iyo mbwa yimba. Uteranya abantu ugenda guteranya abantu ibintu bikuze. Kwanza muca bakwirukana kwanza. Habwo ndatanga impamvu nakuzanye ngaha. Iyo mbwa. Sho.
Sure. Nakubwiye ko nzo kubera umuvyeyi mwiza sha. Aha ndatanguye. Sheri. Sheri bro. Zagenze gute usuke kwa mazi sha. Sheri cyane cyo. Nibiki ko vyakumona sheri zagenze nibiki vyabaye. Sanze yatose. Mama. Sanze yatose. Yo sheri poesha. Yari accident ngira. Ibi nibiki. Okay, muganga. Habaye kigira haba mama yakugize iki? No mbwira nimba ari kintu mama yagize mbwira. Ugomba kumbesha. Ugomba kumbesha. Byagenze gute aya mazi byagenze gute nibiki? Okay, tugende mu nzu. Ariko urambeshe uriko urambeshe. Ngira ibintu uheruka gukora muhira. Nyarutsa kandi ntumbwira amajambo menshi. Nyarutsa wakoze iki? Nitonde, urimo umbwira ngo nitonde. Wakoze iki? Ngira uburenganzira wabahawe nande. Bwo uja gukora mu jisho mama wanje. Uja kumwangaza umubanisha n'inyamaswa. Uriko uratinaze. Wowe umva ko barire ubwo busutwa. Utwari hare kumuvyo topima. Uriko uranyumva. Ntubone ngana ntavuga ngo nuko ntazi kuvuga jewe. Uriko uranyumva. Sheva. Nkangamira wewe nyene. Urashaka kumukangamira umukazana wanje jewe nemera. Ubu ribagira icuri c'ubunyene. Uracibagiyeho. Nagutagatishije ibirato bijanye n'umupira ishapo janye n'ipantaro ucobora rero ko kankamira umukazana wanje. Subira nta soni. uwo mami yanje. Nibiki gashete? Jeki kumakinuka ngo naramukubisa mama waje mama no mushobora ko ram. Nta soni. Umukazana wanje nyene ukaza umufokera ukonye wibona mwiki mbega. Daniel. Ivyo nibiki mbonye. Nawe uri kuramwishira ubona nico ufise uvuga. Naco ufise mvuga. Umviriza. Umva ndakubari. Ubanze wiha agaciro kawe nga muri urupango imbere yuko uvuga. Umenye kwanza usigaye uvuga nka makiruka. Usigaye usuka, usigaye ubegwa umukazana wanje. Ubona ko mushikawe yajenga kutuzanira izindi charge tubiryohererewe. Umva ndababarire. Akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu. Ubuzima mbayemo ngana ntaho bihuriye no kuja kwangaza umuvyeyi wanje. Ntaho bihuriye. Mugire Daniel nkuru. Ariko nta kibero. Nabiri ikintu kimwe. Mushika no yazanye ivyo onye. Uriko uranyumva? Iyo danakunda umukazana wanje. Toga kiramarama. Yo engene gisigaye gisa cibonye. Ntazuswe kandi ukufokora nawe. None wiko ivyimbisha neza. Wowe ko ivyimbisha. Chevale nawe muhuriye he? Nawe rimwe amahinyo. Mami karimwe amahinyo. Reka tuzobisubiramo tugende gukoresha sheri wanje. Mama je nadusubira kumfokera. Oya nzosubira.
kwishyira gukanguka nk'uri koradaho none njyewe maze iminota nyingahe ndi kuraba uhazi ko iyi modoka ni kwiyumvira gusa wiyumvira mbe wahuye n'amagi nakima gusa nyine ndiko ndiyumvira tumugabo arabura ibyiyumviro none sha ntavyo wobura wewe ahubwo sino kubira uri nirofa urazi gashivare nje mpora ndaguhanura nk'umwe nta mwene wanyu nk'umugabo nkaho wari kunuzu naho hoho ibyago byakuguyeko inzu yakumenekeyeko nyoko wawe ngo ujya ameze nk'uwahukanye nibija biziri babe mbonye baragenda dugamanuka afise insore nkawe y'agasuguru ugatuma nyoko ubwo mpare bwawe ugatuma nyoko yahukana hiwe akatakiruka mujya mushikwa Ivete ngo uje yaje ngaha kwita ngaha naba mwatake kubera umariyo wishinga ego maro bujya CD wewe uri umugabo kandi ufise ingufu aho kurondera akazi ukore ukajaganya ukurikira abamama bangana imyaka na nyoko wawe ukaguma ubata kugenda inyuma nyimbwa nje ntirwa ngaha kuri portail ubuzima rubugenda mfise famille mu rugombo mfise mama mfise abana bankurikira mfise abashikanje bose barabaye kubera jewe ho nsigaye nifungira kazahabu kubwanwa aho kuyumvira bije ukiyumvira ubuzima bwawe bw'imbere habwo n'umwakura office nimba bitanguye uko nyoko uzomu burapfe Ivete mushika mu burapfe nawe mukanya ugiye gufa kubera kwataka ahubwo naho twamenyanye nanje nzosanga nanje pfuye kuko umwaka uva ku muntu muri kumwe iyo myaka umuza mugendana mukataka abamama magana imyaka nabanyuko ubu wewe ni wokora ukarondera ubuzima bwiwawe ureka kurekeza ingonda mu bagore babandi uzi impamvu gatsinda bivuze impamvu kwanza umugabo wa nani nyene wa mabuja impamvu yapfuye ukaja urekeza inkonda gusa wataka ufise imyaka bwa bundi mani aho uzokwama mu byumviro uzokwama bimvira bitagenda bitazi kubera iki utiyumvira shumutwe hamwe kuraba bije cyangwa ubuzima bwawe bw'imbere kwipanga hakabahungu bikigese ibyo mwanwe aho urondeye umukobwa mu nkanya imyaka mugatanga ubuzima A0 mukabanda kukurikira abamama babarenze imyaka nihoba nubwe ngaho rero sigaho uje kwiyumvira nyoko yomotse mushikaho nawe yazinga mukanya aravye nabi no mwataka wewe nawe uravye nabi bagakwataka nyene gusa we urahatevye hawe uraza baza ngaba bakagenda bakagaruka we urahatevye kwe sigaho wiyumvira wajeje sindaheze none ugira unkubite ndiko naguhanura umenga sinunyumva umfashe bara wori mwene wacu naho tutatwankana twe nacu twapfuye kundabira mu gahanga n'amaki wenzo komanda kubyera kuko wewe uri umuhungu nka jewe si nk'abandi ugiye adesordre nkaguhanura ugiye adisponible nkaguhanura rekana n'abagore bagusuma imyaka rondera ubuzima engunda kwigisha akazi k'ubuzamu uzura konora abantu bibaye ngombwa ubabikire nibanga kuko nje mbaye kubera ibanga nga kuko ndajaganya birazwe none nawe ukarekeza inkonda ngo urumama na nzire tagira iherezo oho nyoko nguyo yomotse mushikaho yaje nga asigaye agenda yo chevare we sha imisore yimbwa ya mahoko ye igihungu nyiki gifise ingufu aho kurondera akazi gikore kirondera ubuzima kikarekeza ingonde nyuma y'abagore babasumba imyaka gatangiye kuza kiyumvira nyina ngo yomotse cha onaziba nazidakomana amahembe kweli ngabo bakomanye rero
ukunda ivyunywa wabona ko yinjiye mu isari manu nakumvuye kwizuba garumva inyota ukunda ivyo munywa nta soni numva inyota ukunda ivyo kumunywa niba muyameneye iki nakubwiye ko yagiye mu isazi kinaco twigire tuvugane Changata kugira wakiro fawe. Nenga untwaye. Unda gutwaye. Hagara waro fawe. Numbarire rero je nayi nifite ivyo nibereyemo. Je wibereyemo ko utumva ivyo nshaka kukubwira. None mbarira nigire mu. Mayo kazibe mayo. Uri kuranyuma kuri gutura ivyo bitwi vyawe menga n'ivy'impene manje ndakubarira. Mbarira je nifite akazi nibereyemo nibiki. Ubu ndapfuka ukagogagura waro fawe. Ntushaka kuntega amatwi nkubwira umva nifite n'umwanya muto. Mbarira rero. Urabona ibintu vyabaye muhira. Cambere wibuka ubuzima twatubayeho muhira bwo gupanga. Ubuzima bw'amagogwa. Mayo ureke ndakubari uri ku ndiko ndakumviriza byose niwe wabiteye nyaru. Akazibetetu. Uri kuranyuma. Ahari ikintu dukwiye gukora nga aha twabe ku bwenge. Cambere coco umenye ko nababwiye ko wowe tutavukana kuri umwana mama yareze ukiri muto. None ariko kazibe mana yanje we ha vuga bandanya cambere cya kabiri naco urazi idiri wa urimo siyo je ndimo nga uko uranyumva je nta diri ndimo ndarongowe n'umusheri wanje urarongo none nawe ntuzunyinjirire mu vyanje ugume mu vyawe no n'iryambuga y'umusheri wawe je ntukandunguruke mu bwonko ngo unyinjirire mu vyanje uri kuranyumva ndakumva bandanya ubishire mu bwenge ubigendane none gashaye ibintu vyatumye unyihakana ngo sindi mushikawe mana yanje suko gira turonke ingene towa wakirofawe ariko mana Vanda kubwira ivyo wabonye warabibonye ivyo ndimo sinabitewe n'ingeso mbi mama yandeze sindero mbi mama yanderanye ariko isi tubayemo iragoye nta bundi buzima naribona nari kubaho kandi uribuka ko nakora amagendera yose kugira wewe wige unabeho mugubu ubu ndavuga ijambo ukansemera hejuru byo kwihakana no kutihakana ntagire icuzo asubira kubivuga ariko sheva tuvuge tubisubire ubu tuvugane nk'aba kubera nta numwe ari karatwumva ariko nko kwitora ukagenda kunyihakana je ndakubwira ikintu kimwe naho bizogenda gute nahisi izofatana n'ijuru sinzigera ndakwihakana kuri musaza anje uzoga muri mukuru wanje bari muzira ko ntazobimenya canke ndavyumve ya boss ni sawa abarundi turi abantu dukomeye cyane muri kino gihe boss umeze neza ego cyane ariko ndasukira utuzi hajya kwajya amashuga yahajya inyuma nabonye turi ko turashara manye n'urushugo twabye nagashahara uzonyonge we ntugire ikibazo none ko ufise umunonosoro mwinshi na makika boss wa mbo ubu ahubwo reka mbe hari amakuru wewe utari bwamenyereka utari bwamenye reka mbe ndicara sha bose wa banza wicare renga mbe kuno munsi mbona uryohe ufise akamwemwe mu mwenyo ukaba ufise akamwemwe mu izosi akamwemwe kakuranga hose kakuranga hejuru kakuranga no hasi mbe wahuye n'ibiki wewe warumvise ko uburundi twaraye duhatswe gutwara igikombe cha Sekafa akapenalite kamwe konyene niko katumye dutakaza igikombe agashara kanje ku kwezi sindakabona kandi imisi kuragenda wewe humura naho umuye gusa nari nkibitunganya kubera amafaranga yanje abari ngaho ubu muri telefone ngiye kukongera n'agashahara mfata kukuboko ngiye kukongera kandabire rero ubu naragunduye sukugundura kandabire umugambi wo kugirane wo kuronka amafaranga
nkoresheje iyi telefone yanje amafaranga yawe ari he ari ngaha muri telefone yanje urayafitiye muri telefone nakinye muri 1xbet 1xbet naco nigiki babikina gute ndabiyandika gute humura ko twamenyanye uzopfujya yego mkweli biroroshe cyane wewe ubwa mbere bisaba kwiyandikisha yego mbo iyi link urayibona ya 1xbet ndayibona ahantu handitse inscrire urahabona yego ndahabona uca rero ngaha ukirikamwo ukiyandikisha bakakurabira ico twita code promo aha rero ushobora gukoresha pesa flash smart pesa na payway nibwo buryo busanzwe bukoreshwa muri 1xbet ugaca ugenda rero ku ma agence ibi kwegereye 1xbet bakagira nte bakabigutunganiriza ngese unagiye no ku rubuga rwa 1xbet urahasanga aka video gaca ka koriyanta ukungene ubikora neza maze nawe ugaca uhabwa pourcentage canka karusho kagera ku bice 200 kwijana aho ni mu gihe mu kwiyandikisha uhera ku bihumbi 190 canke 200 uzamuka hejuru maze rero ngaha uca wiyandikisha ugaca uhasanga rero kimwe nakubarira imikino irenga 1000 itandukanye urabakina umupira w'amaguru uri abakina basketball uri imikino y'ubwoko butandukanye rero ugaca ugira gute ukina nawe jewe rero narakinye rero niho ubona rero ubu buzima bwahindutse waheruka nambara agapira bena bose ego urashobora kwaza kumira amata ego cyane hama rero ushaka kumbya yuko ubayeho neza ni kubera 1xbet ubuzima buba buhinduka umva rero ga boss kwanza ikintu ca mbere agashara kandi ndagakeneye hanyuma icya kabiri niyo 1xbet mama yangu ndakazura umupfungiye kuza ndayikina ubu erega ubu ni ikivugo akubayeho nakuruhutse nakuryohewe ukina mu mikino itandukanye muri 1xbet wewe rero nga amafaranga yawe tugende ndayarotire hama ndakongereza agashahara urushirize gukora byiza uvomera ry'amashugwe neza hama ibisigaye uzombarira boss iyi 1xbet nandwi izohera na yatatse ni 1xbet zoyataka twatakane maze hanyuma nanje uto dufaranga mbe ndaturonga ndatwataka